Hidipi kania be arong arat thurpak pen tovar kaselam. KDNEWS blocks ahin pen dikrut solang sunan kihum redam tu. Kardom pini prime time berta lompen nili samir palit timungpi non bertang tongpen arjupanik tha. Matijong ni phai hini ada porbhai keba lompen borjana hawar ke parlo hidipi lakha isi kanya bearong asor sarpimar thurpak pen amethang towar ka chetho. Labangso sai ke dengalong lakha isi kanya bearong asor ong dung sarpimaratum kedam kewang mesen nang jipu mathasi sarpimar ke doanatum sai ke klemalong chetong dun. Labangso sai ke deng nang koklaki kedam tang ningkan koan pen lone sarkar pen towar nang selam ledet abhi non pinianta ke klem kredet ajok pini sarpimar thurpak pen towaralong arlong sangti kachethok. Labangso towar batai lo sarpimaratum towaralong sangti arlong ke thok sitame sangti arlong ke roy atrak ke ongpar pigajok towarabang arji dingdesi henolapti tilo. Lasi ostomaratum school ke dam kewang lapen radatum sitami ningkring aporahut longlea dukpen ke dam kewang kisung lapen barla hut inghan pen ke dam kewang kisunga joinisi pinile thotta kachali ari soe jangatum lapen rat ke dam kewang atum joy muchak popu mathasi longle sangti lapen arlongso towaralong ke thokpon. Lasi lakha isi kanya bearong pen sangti arlong lapen kaprek beha bepar ke klematum sitami ningkring aporahut towaralong lang apasonti mesenji lapen barla hut sangti arlong thokpon kwasonti mesenji pusi ningjerinti asapi maratum tovar ke hinua jok thurpak si aningkan bangda cibunai lo ningkan keba dulu cibunai stami social media long cipirinti lo news long haita pacini nang posi stami nitum hana dak argi nang pipe sapi maratum ki bigiti do somar do stami anutin tum tami amethang aro tovar ki misen ye phan posi amethang ahe makam ciri dekang si ladak nang bar lap si Matijong ni phahiniani porbhai ke thamalong lahori janalong hem humni lapen kulat humkep mikichup. Lahori janalong masjid adung hem humni lapen kulat humkep mechoden laso me kechopen ajok kulat along hormu do anta me chopon laplupusi kulat ahem phua lapen adung arayatum nang bachini dun lapen kulat me kechopen ajok lak sosiatangka ihum huma kulat pen nahok piglo puta nang bachini dun lapen laso along hem humni ta me chopon delo lasi hem ahem phua tumta hormu hortar pen kechopen derajok kaning ni thiktik grinti lopusi birta nang bachini dun khatkati pen silent rotokbi KDNEWS Korkanthi constituency kaparlu merok kruarong along kedo dikrut solang sunalong humri damsi mohor lapen arjan ke anasai dengpon ili karbiang long arlo sitami sonsuri mati lakha un epinan kelangme adimaklong do ulang lason taksi dikrut so sitami isi karbiang long arlo pen kechithangklong mati kelangme sen alangsun bangsa langsun laki paklong kam merok kruarong sido lapen bangsa langsun ki paklong kam ahithipen kilometer 3 an do kahelo lapen bangsa langsun 350 feet an akangtui do la bangsa langsun kedamtang matijong achiklo niphahini ani KDNEWS blocks mate general son hanse lapen arisangho biju rongphar sonjit ronghar basistha hanse dhon ingti atumpen humridam ili karbianglong arat mate det piara daphan sitami isi kopai keme athi iliai adimaklong paledam dipin ben sitami KDNEWS blocks alangli kachipaduk penajok ilitum KDNEWS blocks YouTube channel longpen thekpon long lasi ansosi alangli YouTube channel sitami pachet thangthuji aphan ilitum doan sitami cherap chetodun lonang dikrut alangsun along kahumri dam pen ke lakha inkoira ke thoman alangsum humri dam tanglo lapen ansosesi karbianglong arlo kedo kelangme sensen ahormu mate adim paklang ponthu puputa pherang kyangno KDNEWS blocks ahin pen nangche thandon news desk report KDNEWS Phaikuni ni phahini jirikendeng along pre-Christmas katalon lapen surihini ra Christir kep aningkan Christmas katalon along nangki humri donji pupen ga chingkoi pen apran ke dama bang pho amuni datumapan chikimopon
Jiri kindeng along kidamtang surihini na Chriser kep aningkan matejong ni phahini arni jiri kindeng along advance Christmas ketalon ki dunji pura kermi arong araratum agari pen aliralon pen wanglo bontame kopai kelang no ajok kidamtang surihini na Chriser kep aningkan gari kachingkoi pen bangpho apran kidamera phan chikimo pon pen ingsamjin pen pre Christmas ketalon pachun pon labangso UCA pen patirpi ponsi pinirang sina hong pharla along pre Christmas ketalon amai padapon lapen bangso along kachupa apon alhi sarbo Elvin Teron lapen ari sanghwa tum sitami nang chitongdun lapen bangso amai long jiri kindeng arong along pinang an kimi kichok lapen ki claim kidam nang jia sai sitami than pon lapen hala bangso bangpho kithi ki jang dunaphan chikimo asai sitami deng pon thai pen hem ka chidam na hermi arong mata monli asora iku saktiman agari accident death na jok ala dak bang o according to the randang ko lapen bang sonar kemra pian bak arenga bisu hot ala bang sore nga bisu mo hanke badak diri kindeng pen heroni pen dipu medical polo hadak pen meuni dasi dipu pen ha bohati Piniani kang sama berta bangke lansi kang tonton iglo domi thakmi kurwang thu